Hafðu augun á boltanum með enn einum. Óskar Bjarni, ertu hundfúll? Já, gefur auga leið. Hvað það sem klikkar hjá okkur þetta? Já, það sést nú bara, það bara allir þættirnir. Það var bara svo hlaup aftur, vörn, markvarsla, allt saman. Var þetta eitthvað einbeitingarleysið hjá liðinni? Ég meni þið áttu góðan endisprettan út FH, kannski, ég heldur við myndum kannski byggja enga á því? Nei, þetta bara, ég meina þeir bara voru í fyrsta lagi áttu við bara í gríðalum erfileikum sóknarlega strax á byrjun og náðum einhvern veginn ekki, það voru mikið líklegir á neinu vígstöðum þar eða höndin kom ekki upp og þá köstuðu boltanum út af eða þá Birki fór að verja eftir einhverjar nokkrar mínútur, þá lokaði það markinu og svo náðum við ekkert að svara því meðan allavega að vera þétt í varnarlega og fá okkur hraðaflum þannig að við vorum bara á öllum vígstöðum bara miklu verri og þeir miklu betri mótið kemur og það var allt frábært á þeim, þeir voru mjög þétt í varnarlega og margir sem risu upp og voru flottir í dag þannig að og það bara, þeir héldu út, ég var nú ekki trættur þó vorum 400 í fyrri, ég held að myndi, menna bikar í bikar en það bara, sildi bara í verri áttina og því miður þetta var bara hörmung Þeir lokuðu vel á Stulla og Anton var ekki að finna sig, voru það einhver lykilþættir í leiknum? Já, ég meina Anton alltaf var veikur og var bara eins og skilur, gat ekki gert í dag og menn var að geta að spila veiki líka sko, þannig að það engin, ég veit að hann ekkert afsásvika með því hvert greið en þetta var bara erfitt eins og ég segi, það bara var allt lélegt hjá okkur. Nú voru að brjóta einhverja bikarhefðið þér, þú ert nú vanur að koma liðum í úrslit og helst að hampa bikar. Já, ég meina. Er það eitthvað sem fyrir á sálunni á kallinn? Nei, nú bara, mér langar meira í hindeitilinn, þannig að við þurfum bara þétta okkur og bæta okkur og fara í eitthvað annað, hvíla þeim svellinu og leifa einhverjum öðrum að njóta stóra sviðsins þar og stefna bara á einhvern annan, það er nokkuð ljóst. Það sem haukana, þeir sýndu það í dag svo sem að það er ekki tilvílun eða þeir eru á toppnum í deildinni og komið þetta áfram í bikar? Nei, þeir voru bara þéttir og flottir og bara spila agað og eru að gera góða hluti og voru mjög massífi varnarlega og við bara, mér var staðalega það, við bara vorum kostum þessu frá okkur þar og svona mistum bara móðin. Hvað þetta gera til að rífa upp liðið? Það í sjálf sér ekkert flóki, menn ef við verum alveg íþjóttumenn þá þurfum við bara að koma tilbaka og því miður er bara vika í leik, það verður betra að spila sem fyrst en þetta er áfall og menn þurfum bara að henda svona bikar til hliðar og einbýta sér næsta verkefni og það er fram og við þurfum bara náttúrulega að bæta okkur á öllum vígstöðum, það er nokkuð ljóst. Og þú væntanlega aðeins fara yfir þetta og lesa yfir þessum mótunum aðeins að Já, svona vissi ekki trúna á þessu, svona snemma? Nei, ég meina við náttúrulega bara erum skandall að reyta að tapa og annað skýta upp á bak. Það var alveg ömulegt að vera bara 12 mörgum undir hérna alltaf leikinn, sko. Ná ekki að bæta þetta að gera henni betur. Og þú ætlar að rífa þetta fyrir næsta leik, hvað er þannig? Já, ég meina það er þjálfarinn hans bara að finna lausnir og rífa upp mannskapinn og koma sjálfstraust í og þetta var bara, eins og segi, við erum miklu betri en þetta. Ef við höfum spilað 10 sinnum 10 leiki þá þetta einu sem við geta gert svona og þetta hitta á þann leik og því miður, við vorum bara ömurlegir og þeir frábæri, það var ekki taka haukonum, þeir voru bara mjög góður í dag. Takk hérlega. Takk.